Lorio anabwera ku Malawi ndi kutsegula Sukoma. 1976 anayanda malo ku Nkhotakota. Midzi yokwana 4 Mphamba, Chazuka, Mafupa, Chipembere anayitumiza ku miyala kopanda chonde, the so-called Kaongozi area. Mamishonari malo anawapeza bwanji? Nkhondo ya John Chilembwe ndi Atsamunda amalimbirana malo. Chichiri kunali midzi, anthu anachotsedwa ndi kutumizidwa ku mapiri without compensation. 2021 anthu okhala kwatiye Somba anasumira makampani aku Blantyre, Chibuku Products, Candrex Limited, Castelo Malawi, Opodichem. Amataya poison ndi sewage mu mtsinje wa Mudi umene iwowa amagwisa ntchito. Ndi kunaya pano 5 years mlandu sunayambe. Brescan Limited ku Chikwawa akutayira nyasi mitsinje, anthu akudandaula ku makhoti angokhala chete. 2024 boma inapereka faini ku makampani 4: ZY Investment, Ohad Steel, David Whitehead, African Dairy. Amatulusa mpweya oyipa komanso amatayira nyasi mitsinje. Anapereka chindapusa 3 million kwacha aliyense. Ku China mlandu ngati omwewu akanapereka 250 million. Maiko aku Europe, Germany, Italy, France akanangotseka makampani. Koma ku Malawi makampani otayira sewage mitsinje amapasidwa faini 3 million. We have a sick nation and corrupt judiciary. Akuluakulu, Norman Chisale anandidwa katundu, koti sina mpezo lakwa. Prince Kaponda Ngaga anasula mabilioni, koti lina mpezo lakwa. Kwa majaji anamuza kuti abwere ku ntchito ngati chief of staff wa Chakwera. Zimenezi ndizomvetsa chisoni. Zomera Ngwira wa DPP 250,000 kwacha analowa ku prison. Malamulo omwewo anayanda katundu wa Chisale akwakwisa ntchito kupulumutsa Kaponda Ngaga. And someone is telling people judiciary is independent. What kind of independent is this one? Chifukwa kuyambira kalekale makoti anala chinyengo. Henle Chipembere anandidwa malo, nyumba, mabuku aku banki. Abadi Mwalo anamupha ndi kulanda chilichonse including malo lima. Ana ake amalesedwa kupita ku sukulu. Koma koti kufika lero sanapeke chipepeso. Yatuta Chisiza anamupha ndi kutenga mtembo wake kukaponyera ng'ona. Up to date, no compensation to his family. Pali nkhani ya mboni za Yehova. Ambiri anathawira ku Zambia, Zimbabwe ndi kusiya malo kuno ku Malawi. They disconnected with their family members. Mupite zigawo zonse za dziko lino, kumpoto, pakati, kumwera. Anthu akuzani kuti anko wanga, abale anga ali ku Zimbabwe anathawa kamuzu mu nthawi ya mboni. Just because you are Jehovah Witness umaphedwa kuponyedwa kung'ona. Ambiri anapita ku Zambia, Zimbabwe ngati ma refugee mpaka lero sanande chipepeso. Ndi makhoti omwewa anapangisa kuti Oton Chirwa afere ku prison. Attorney General wa kamuzu Justice Andrew Nyirenda ndi amene atsogolera kuti Oton Chirwa afere ku ndende. Malawi akusauka chifukwa cha zigamulo zopusa kuchokera ku khoti. Ine taonani, Bingwa Mutharika anatseka banki ya Kuba 2005. Banki omweyo anayisekanso ku Zambia 2011. Lero majaji aku Malawi akuichita support ponena kuti tiwapepese ndi mathironi kwacha. Nthawi zonse akafuna kupereka zigamulo amayikira kumbuyo anthu akuba. 2023 khoti lalikulu ku Sri Lanka linapeza kuti President Gotabaya ndi amene anabweretsa mavuto azachuma mdzikolo. Ku Malawi Chakwera anagula fertilizer ku butchery, anadya mabiliyoni ogulira petrol, odwala kumwalira kusowa maambulance. President anabwera pa television kupepesa, koma khoti sanapeze lapwa. Ndelero kwabwera profesa akukoza nyasi zimene asiya Chakwera.
wasisa chimanga anthu akukhuta majaji afuna sokoneza akugamula kuti 5 trillion ya misonkho tipase mwenye wakuba. Kodi banki imeneyi ikanakhala chilungamo ikanatsekedwa maiko awiri 2005 Bingu anayitseka pona kuti imazembesa ndalama zakunja. 2011 ku Zambia anayitsekanso ikuzembesa ndalama. And now majaji achinyengo aku Malawi akuyikira kumbuyo kuti ayi Reserve Bank of Malawi inalakwitsa potseka banki yakuba tapepese 5 trillion kwacha. That is nonsense. Amalawi sitingataye nthawi kumapereka misonkho ndikumampasa mwenye wakuba. Tikupempha Profesa Mutharika pitirizani kusisa chimanga Amalawi akhute. 5 trillion imeneyi adzapereka okha akazatenga boma 40-40. Akuluakulu, history is the best teacher.